Osa ühing Järve biopuhastus allkirjastas 2. detsembril 2015 aasta projekteerimis-ehitustööde lepingu eduka pakkuja Nordecon aktsiaseltsiga Kohtla-Järve regionaalse reoveepuhasti laiendamise projekteerimis- ja ehitustööde teostamiseks. Projekteerimis-ehitustööde lepingu eesmärgiks on Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondi projekti Kohtla-Järve põlevkivitööstuse ohtlike jäätmete keskkonnanõuetele mitte vastava prügila nõrgvee ja saastatud sademevee puhastussüsteemi parendamine. Raames Kohtla-Järve regionaalse reoveepuhasti laiendamine selleks, et reoveepuhasti suudaks vastu võtta suletud poolkoksi prügila nõrgvett. Kui oluliseks peate seda projekti aktsiaselts Nordeconi jaoks? 3 miljonit peale eurot leping keskkonnarajatiste valdkonnas täna võiks ikka öelda, on väga suur leping. Need ajad, kus siin 2010. või 2011. aastal oli veel lepinguid, mis olid 8, 9, 10 miljonit. Et hetkel sellised investeeringuid ei tehta ja selles mõttes meie nii-öelda portfellile ja meie referentsidel on see väga oluline objekt. Et igal juhul saavad tööd nii meie inimesed kui ka loodan kohalikud alltöövõtjad. Meie jaoks on väga oluline objekt. Lepingu maksumuseks on 3,48 miljonit eurot ilma käibemaksuta ning tööde teostamise tähtaeg on juunis 2017 aasta. Kui vajalik see projekt tegelikult on? Seda projekti on vaja suletud poolkoksi ladestu nõrgvee ja sademevee puhastamiseks või töötlemiseks Kohtla-Järve reovee puhastile, kuna tegemist oli riigi poolt teostatud projektiga, Kohtla-Järve poolkoksi ladestu sulgemisprojektiga. Projekt on ellu viidud ja projekt nägi, et sademevee ja nõrgvee puhastamise Kohtla-Järve reovee puhastil, mida just selle lepingu näol ka viiakse ellu. Loodame, et see ei ole OÜ Järve biopuhastuse poolt viimane ellu viidav projekt ning kaugel pole enam see aeg, kui tegelema hakatakse välisõhu probleemidega Järve linnaosas.